Jadi angni aiba ra·chakna man·jajok, angni guriba ra·chakna man·jajok. Nosto ong·jok ia mande deni. Bariba basaba ra·chakna man·jajok. Ripengrangba gelna a·bachengjok. Ripeng dongjajok. Anga napola napolkuja. Inon indake dakbaengjok a·gilsakde. Napol aiba maiko agana, ia angni depanteko anga jakma chae namja. De, sakgipin depante anga gen, angni depantede me·chikrang bang·a, mai chintaniming, ia saksa sijok sijok tanggiparang ong·engeniming. Angni jikgipaba maiko daka, ia agana. Na·a angko ra·genma, nang·ni Jisuko ra·gen isima. Da·ode bia maiko agana, jodi na·a Jisuko galjaode, anga nang·ko galskagen. Angni jako tangkako kotriko doneming de manokchi angko Jisuko ebo. Bye bye dake anga angni jikgipa. Sakgipinko seke kata. Ia angna nanggipa indake up. Angni donggipara indake down-o. Aditade anga biko nikaha. Aro ka·paka. Dakeming. Bye bye, da·alde patna angna sijokni agani. Maina angko Gitelni seokaniko uni giminsa anga ma·sia. Iko agana. Angaba ia Garosan atchigipa bi·sa. Uni giminsa Garo ku·sikko angna Gitel on·aha. Aro Garo jatna, A·chik jatna anga aganaba nangtelaia. Ong·jaode angko ino atchiatchimna, ino atchianiba mingsa miksongani, Isolni miksongani, ini bitiko cha·e, ini chiko ringe anga dal·baha jokona, uni gimin maikobade anga dakna nanggen, uni gimin anga ba nikaha, ia nikaniko Isol on·aha. Anga ia Tongapara songo atchia, Tongaparao atchia. Indiba angni baba aiara matma matchu jilgni chagipa ong·ani gimin baita bilsi roenggen, uno dongmitingo angaba atchina chol man·aha. Uni gimin Tongaparako atchina ine agana chol man·jok. Inon dal·bajok, inon dal·bajok. Ai baba siangjok, baba siani ja·mano aiara ia bi·sarangde gimikan Garo pilginok. Dakpil jatba sia. Uni giminsa da·o anga jatba sija. Nepal a·songchi ia·angeming alamala Nepaliko poraijok. Ia Bible mangmangko poraina man·a gita poraina chol man·a. Iaba namjok Gitelni skasa. Nepal a·songchi ia·angeming ochen dal·bajok. Jensalo dal·baha. Untisa noktangni nengnika sokbaha. Inode ma dakaha anga, Kalimpongchi iangna nanga. Bilongen kangal noktang. Inonide manni cha·achim. Matma matchu pale tangka ra·e anga. Uchide Nepali, Nepal a·songo Nepal society-o janggi tangna gita changjajok. A·chik bebalo janggi tanggipa mande. Uchide namen system dingtang. Chingade open ong·jokaro. Ino gita dake open ong·a. Uni gimin iano gita dake janggi tangora jagnion ses. Bisongde bilongen economic ong·e janggi tanga, chingade kede ma·sipaja. Riba buta anu kapagipa charingna aganaia. Uchide chakoba dongno haringa. Chingade sara harta. Gimikan nikani bakan. Mele jajok. Chini bon·naba chingade bakan bakan, merong bon·naba bakan bakan dakeming chingade ra·ting tinge bon·jok, ja·mande mamung dongjajok. Gimik roktok bon·ora, hajira ka·e chakgipano sokjok. Hajira ka·e ka·e janggi tanga. Indakeming da·ode rokom rokom kam ka·e nioba man·jajok. Da·o mingsa kattako agana sikjachim indiba agana nangaijok maiko dakuna. Donona man·jajok hai. Ia ritingon ga·akani gimin, line-o ga·akani gimin. Da·ode, Nepal a·songon jalo poraiengachim, anga pante sokjok. Pante sokjoko ai agana a·bachenga. Da·ode, na·de poraina bujok. Na·de bia ka·na nanggen da·ode. Buhari ra·bana nanggen, angade mi bijak songna man·jawa haniming salanti doni soa gita sona a·bachenga. Indakeming, ia first-gipa biade angade ainaha bia ka·ona. Angni bia ka·ade ainaha ka·aro. Angnade ong·ja. Mi bijak songe on·kan. Indakeba bia ka·na man·ama? Mi bijakna mangmang. Ai bia ka·e on·jok. Hindurangde indaksaba mo. Ma·gipa pagipa bia ka·e on·na. Bamna nanga dedrang. Depante dal·o maiba, demenchik dal·o maiba bamna nangjok. Indakeming bia ka·e on·na. Angaba chanchia, pilsa gita angko rokgipa donga, anga gongjajokona, rokgipa namen sapgipa, sapgipa, miapa gomitang dakgiparang, dake agana kragiparangko hail ra·a aro aiba. Bia ka·na gongjani gimin. Iko tisa bujai gudaniming. Dake bujaigiparang agana, ayo, bia ka·jokdino, daka. Mai ong·en ma·sijagade. Mi bijak songe on·gen, ba·ra chola soe on·gen, rokom rokom agana. Ia jikgipa ra·ani facility-ko. Segipa ra·ani facility-ko agane on·a. Angaba ong·aro, indakode chanchiaro. Ai, indakode ka·sokgen dia. Ra·e nina nanggende. Chanchia. Bia ka·e on·jok. Angaba gisik mangmangkode ai bia ka·e on·jok. Indo background-o bia ka·a. Jisuni gimin ma·sikuja. Uno on·tisa problem ong·jok. Bia ka·jokode noktang ong·a, inoha ma·sia angade. Alo, de noktangni jahajni bostu aro. Iko chilura, ayao, namen nengaha. Ai, dongmitingode ayao, aiara bochimasa, bede songe chaniba on·na man·janiming barima basaba re·baja. Da·ode bia ka·jokba. Maba, jongada. Animing da·ode buhari dongjokniming re·bakon re·baia. Re·bakon re·baia. Ayao, jagni ong·nagipa jasaon bonaia. Manderang sokbaiming. Ine nikeming angaba kamai ka·na gita nangjok. Maiko kamai ka·bo, ripengskarangde Darjeeling chianjok. Chi kamai ka·na man·a ua somoide. Gipin a·songchi out country chi dongja, kali Darjeeling chi anga. Uchi jone chingchi jonede. Na, angade gipin siangjawa. Anga mingsa idea-ko bikotgeniming, da·ode bimang daka, school poraiani gimin ua school-o sar-satini bimangko indake ia box gita, mitamde ia box gita, mitamde una bate indake daka, indake taria. Ua mitirangko, Saraswatirangko, Durgarangko, Ramrangko, Shivrangko taria. Aro amangko ong·eming taria, mitam marble-chi taria, uni kri dam. Amangko tarigipa, makeup tarigipa, uni kri dam. Indake dakani gimin anga ianiming nia ua factory-o. Re·angora dal·a Isolba donga, chona Isolba donga. Ia Isolni dam baita ine agana, 1000 agana, 1000-ni Isol. Ba. Ia Isolko baita ine agana, 10000 agana, ba, dam rakgipa donga. Indake chanchiming angaba da·ode Isol tarigenok. Chanchia. Isolko tarina a·bachenga unoni. Amang ra·bajok anga. Apalnika amang ra·baiming, makeup-ko, mikelko, golko datiming, gimikkon skie ra·jokona, uno name daken niajokona. Indakeming tarijok, bimang jensalo tari anga, maiko tariba aganora, Sri Ganesaya Namah ine agana Hindu. Skanggipade, maba, Ganesan ong·a ine agana. Uni gimin angaba Ganesan a·bachenga. Hindu background-ni mande na. Ganesko tarijok, sundorba dake, style dake tarijok anga. Sakgipinni taria gita ong·ja, on·tisade dingtangna nanggeniming. Mingsingna sikode maiba dingtangani gita nanggen. Uni gimin sundorko tarijok, da·ode dhotiba ganatjok. Mukutba ganatjok. Ai namen kusi ong·a. Apalsim ka·toba, ka·ding simita ukoni. Apalni napoba, ka·ding simita ukoni. Maina Isol, depante Isolko tarijokna. Ramramgipa ong·jajok depante. Isolko dakgipa. Uni giminba ka·ding simita ukon. Basako ramnogena ine agana. Amnongaigenba, ai, da·o ramkuja ine agana. Amnongaibo tarake, name daken olakkina nanggen. Name daken ikode maniming olakkina a·bachengna nanggen, mandilo gate dona nanggen ine agana. Angaba namako dakan chanchia. Namen rasong man·a. Songni manderangba re·batoka. Wae, chadambe meeting-oba indake dakeming skatang dake indakarangko dakosa nama ine agana. Diba angade bang·akon brangatengaro. Ma·sija, indakeming da·ode, salsaode name dake ong·enga. Angni boriba dongjokode. Angni aiba bachiba ianga. Saksan meeting-o matchotna nange, kringna nangenga angade. Clear ong·engachim, ong·enga tariengachim. Da·ode 1996 jolni katta. Oh, 97 jolni katta. Darangba noko dongja. Mandeni jakchi dakgipade Isol ong·ja, Isolde gisikan ku·rang re·baa. Mandeni jakchi dakgipa Isol ong·ja, Isolde gisikan ine agana. Anga nia, niwilwila. Darangba dongja, 12 bajirangni katta, salni. Gimikan kamtam chanchienga. Dongja noko darangba. Sandia, ia agangipa mande sawa. Bakken anga kosako gadojok, ua gadang dake gansong dake rikano. Kosakona dongjok, dongja darangba. Ang baksa meligipa ripeng dongchim nokchim, una peangjok, do·gachipbaha, darangchiba dongja, latrine-oba mande dongja, bathroom-oba mande dongja, noksul songsuloba dongja. Sawa aganjokre, namen asore kongjok. Un saloni anga angni gisiko maidake chanchine napa, chanchiakon chanchia, chanchiakon chanchia, chanchiakon chanchia. Ia agangipako anga ma·sina nanggen, grongna nanggen, nikna nanggen. Ia angni ka·tongo dongjok aro. Andaksa iko sandina a·bachenga da·ode. Darangba angna Kristoni gimin agankuja. Ia ku·rang mangmangko anga kna·a. Ia ku·rangara Bible-ochim, ia kattade. Indiba Bible-kode anga poraikuja. Beben Ramayanko poraia, Mahabharat poraia, gimik Hindu Sastroko poraia. Bible-kode poraikuja, dangtapnan kena, iade mai dakgipaba toromni, matchochagipa torom agana jokona. Namgijagipa torom, ino ra·baode gital ong·gen, gipin jatni torom agana jokona. Dangtapna sikja, rinaba sikja, bakrimnaba sikja, mandekon ge·na gari kataskaia. Andake dakmiting jokona ukode ma·sikuja jamano iako sandina gita gisikko namen chanchia, indiba Bible-o dongande ma·sija. Iko chanchiba angade Kristiankode michengkua. Andakon da·ode, mandeni jakchi dakgipa Isol ong·ja. Isolde gisikan ine agana dipet, anga ua bimangko tarina gita namen maba chibroke nikjok. Mamung namgniko nikjajok aro Isolara gisikan ong·ode, gisikni bimang dongna nangjade. Aro mandeni jakchi dakgipa Isol ong·jaode, iko anga maina taria? Question dakatjok. Ikorangara maina tarienga dakode, ikode angade Isolni tariengaba. Aha, anga kamde mistake ong·jok. Jodi ia agangipa Isolha ong·ode, angade kamde mistake ka·engjok. Animung, anga jodi salanti uko niko niko suk ong·jajok. Kama gita daka. Aro jamande galna skani gisik re·bajok. Animung aina aganjok, ai, angade ikoni galai. Mai ong·jok tawara na, ine agana bachinga. Mai ong·jok na, agana angni gisikko na angade ikoni nikenga. Galnabe Isolaba ine agana ai. Ina aganjok gita, ai, ia angni tarigipa jakma Isol ong·ode, ia angni jakmako anga galgen, angko noa lakkibuda. Hai, pada, daka. Mai nake agani ba, agana. Ne galnoba ijibasi galnabene, mitirangkode, Isolrangkode, chio gone galbo, ian bone, bye bye dake re·babo, ine agana. Ai, agana gita dakaine, bathroom-o re·angjok, bakrachi minggipao. Anga ua bimangko, Ganesh-ko galnade, duk ong·e nikja indiba uko datgipa bol plang donga, una mikboka. Nepalode bolna dilajokona. Ayo, bol plang gisakode galchok bagan anu. Iko man·pilna skachu warichi napa man·riksajok. Man·riksajok. Andake un saloni, anga noko dongna sikjajok, namen dongsiksaka. Da·ode anga Darjeeling siangengjok, bimangkoba tarijawa. Darjeeling siangora, ripeng saksa, ok saako man·e, sae dongaha. Sina ami sajokchim an·ching man·aha uno iamode. Da·ode ua nokon anga waltona nanga. Waltora uni pagipa magipa, angko gronge dukni sukni golpoko ka·a. Indake mingsa agan namengama, na·simangni mama manirangade, namengama, namengaba, gimikni gita namenganide mingsa namjajokna. Mingsa namjajok ine agana. Mai namjajok ine aganora, gnigipa depante Kristian ong·jokna. Ino namjajokna. Mai mai dake namja, mai mai ong·ani agana, mitiba duk ong·jokna, nokdongchi napjaengana da·ode. Indakemung angaba uno jokona, namen muskil ong·jokna indakode, mitirangan katode. Ina da·ode, na bujaibo nangni class friend agana. Indakemung angaba ga·dujok, ekdom bujaina, okel ong·emung. Da·ode, bichal ka·na gita, na mai dakjok? Ia agana jekon dakjok, angade namakon dakjok ine agana. Hare? Nangni ai baba duk ong·e aro na namakon dakenga ine agana, aro batiba namgijako dakkugen na dakode, namakon dakenga ine aganode. Adita anga agana. Agane agane nioba man·ja, anga indake ok sachim, sina amjokchim, indiba angna Gitel Jisu angna janggiko on·a, uni gimin janggini Nokgipako wate anga bachi angbo, ine agana bera. Man·ode ripeng na·aba Kristopor abo inesa aganska. Angan chapengna ia angkon Kristo ong·bo ine agan papilenga. Ia kattako anga uija, anga Jabri jamano Kalimpongoni anga re·bagen, uno miting na Hindu ong·eming mite olakkianiko nikna nanggen. Aganesa, anga minggipinko uija, ian please, agane iangjok aro. Iangjok. Ia mande angna jaskutupa nibea. Ong·katengon Gitel ia mandeko na ringe re·babo. Nangko grongchina. Ide bia aro. Da·o sano ma·sia jamano bia agana. Unonin bia angni gimin angni bimungko subject doni mancha biana. Ia mande gisik china. Maina Hindu rake manigipa mandede Kristianoba rake. Je mande Hindu mitingo olakkina gonga, Isolkoba olakkigen, ma·sikujaisa. Je mande Hindu mitingo manina bilongen gonga, Hinduba manigen. Kristian ong·jokba Jisukoba indaken manigen. Je mande Hindu mitingo sastro poraina namen gonga, ua mandede Kristian ong·jokode Bible-koba poraina gonggen. Hindu mitingo jedake an·tangni toromtangko ong·bo ong·jabo aganpraka, Kristian ong·jokode ia Jisu nangni gimin aganpraken, ia mandeko ringbo. Ine biade Jisuni jako pakwata. Angko nikajokona Hindu gisik nangako. Biaha. Angade iangjok. Kalimpong iangeming da·ode, kam ka·na iangaha, Neurani a·brio. Chi pipe-ko ra·bana nanga Kalimpongo, dal·gipa pipe-ko. Uko 0 point-o iange chinga chiringko ka·pengeming uno mabana nanga dam ka·eming. Uno iangora sakchigittam group iangora, sakchigittamo dal·bebatgipa saksa donga. Dakemang ua angade Nepal a·songo gate bokota. Singer ong·na sika. Bapre. Skani rokom rokom dongama mandeo. Singer ong·na sika, gate bokota. Ia, love song-ko bokota, gazal bokota, aro chasong gitchamni gate-ko bokota, chasong gitalni gate-koba bokota. Andakemang ring·a, ripengrang baksa ring·a, school-rango ring·a, bano bano program-o ring·a. Aro poidorangko sea. Andake dakani gimin aro shairirangko sea. Ia dialogues dongaba mo kantikgipa, andagiparangko sea. Ani rade andake seronggipa ong·ani gimin, andagiparangde namen interest ong·a. Ua chadambera gate-ko ring·a mingsa. न सोच यहाँ यो जीवन, हाँसेर मात्रै बाँचेको नि agana. Ekdom Hindu, Christian baksade jegrika re·bajok. Na·a chanchinabe, an·tangni janggi ino kading simiti janggi tangna man·enga niming, dukni sal sokbagen, ine agangipa gate-ko ring·a aro. Isolko man·kujaode janggiba gimagen, ingipa gate-ko ring·a. Bapre. Anga dip gate-ko bokotna sika, angna bati adi ga·suk ringjokde. Ini compose ka·gipa sawa. Ni sandira, sika aro. Ini composer sawa. Singna bachinga iku sawa kutusai. Niming. Banoniba mondolini mande agana biara, giljani mande agana. Anga knana sikjagipakon agana biara. Giljani mande aganjokna agade knirangan chakata wajeng jokaro. Ukon gisik ra·jokaro. Giljani mande agana, uai giljani mande. Ia sana ring·a, iade Jisuna ring·a ine agana. Indiba word-kode namenika. Kattade ga·sua. Kattako aro ring·ani bisong. Ring·a. Ka·srokgipa ku·rangchi ring·a. अरे बाबा, ये तो बहुत अच्छा है. Jegalode bajaro. Angni gate bokotgipade darangba soksade inode ini mangga. Bangin ode mang dikaro. Minggipinkode uamang agre ga·su ga·su ring·a gate-rang. Aiao danang ka·soka. Ia Jisura indakode ia gate gitan dakama. Gate agana gitan. Magamra, iade Jisuko ra·gipa manderangni gate bokotosa. Na Jisukon ra·sangode Jisu namako uigenba brother ine agana biara. Ina, nanti sangao check-na bachinga. Acha, Jisu namode ia mande namna nanga. Ia gate mangmang ring·ama mandeba nama, check-na bachinga. Check-na bachinga. Knaiama, jongada noabirang? Anga ua mandeko check-na bachinga. Anga Hindu mande, ua bebe ra·gipako check-na bachinga. Jodi bia namode anga Christian ong·gen, ong·naba donga. Indiba namjaode anga ong·jawa. Ianoba na·a namjaode ong·jawa. Na·a namode ong·gen. Sakgipin nang·ko nie re·bagen. Bebe ra·gijagiparangde sastro poraijawa. Nang·ko poraigen. Haleluya. Nang·ko poraigen. Ani gimin anga ua mandeko poraina bachinga. Anga sastroko ma·sija, ma·sikuja, bimangko nikkuja sastro nikkude. Bible minggipakon angade name dake uikuja. Andakemang ua chadambeni janggi tanganiko chadamberang ra·biani nangnaba. Maina na·a saksa chadambe, na·a dakna man·gen. Anggita na·wangkon gisik pil·atna man·ode, na·a sontol manderangko altuon gisik pil·atna man·gen. Andakemang da·ode, angade gaona degipa mandesa, gate bokotnaba anga changa, poido senaba anga changa, dialogue senaba anga changa, sastro porainaba bang·en poraia, Hinduni background-ko anga ma·sia, olakkinaba ong·a, sawa angko srapgen, indake chanchia. Aro angni aide antio changbri okomo chake bi·a. Aro namgijako dakjaktam, maba, dangtikja, namgijak sera-berako aganja, apalni manibagipako tik ong·e mania. Indake sangade namen torom dake nika. Saulba indake nikachim. Ia gaora baijaro. Biniba baija, angniba baija, nangniba baijawa. Darangniba baijawa. Indiba uni gimin da·al rakgipaba knalo baijawa, re·bagen. Ruaigen a·gisakde. Andra Jesus poni baigen. Uni gimin da·ode, anga poraina a·bachenga. Poraiode jensalo anga porainako check ka·na a·bachenga. Chingni group-ni manderangde ukode urai ka·enga uno harika. Mi songna gita biko dona. Dal·prata midiko mi songna gita dona. Aro mi songgen jen songa uan natboni nagana kamgimin midikoba biko natata. Midik kamjode anga natgni sekseka. Noko rona man·ana. Quarter-o. Midik kamjokode natboni Rojin agana. Bini bimungde Rojin. Ia dake daka. Ia jongita nongabia. Na natboni Rojin. Sabade, ia angni jacket songalbone, donaia. Sabade angni longpant songalbone, agane donaia. Andake nokoleta. Sabade ben malis ka·ata. Jol jol dakaia biara. Andakemang pringoba, mi cha·na dekoba chingade, man·a amung cha·a amung dakaia. Indiba bide, mi saiba dikdiksa. Nia. Anga chanchia. Ripengrangni name jakkalani gimin mon chang·ui chandake dakakonde. Uara Isolosa mitelengachim. Saksa ong·gipa an·tangni bebe ra·atako gimacha. Uni giminsa angko change ka·na man·a. Haleluya. Na·a saksanoba nang·ni bebe ra·ako gimatnabe. Nang·ni biblical guide-ko na·a gimatnabe. Inide nang·ko nike Bangalrangba Isini bhalo ase ine agangen. Nepalirangba ramro chha ye keta ine agangen. Gimik jatni achha hai ladka ye ladki to ine agangen. A·chikrangba nama danang ine agangen. Ia nama ine aganako man·jokosa, Gitel rasong chattako man·jok. Haleluya. Namgipa olakkinide sokanga. Namgipa olakkini sokangjok. Uan dake daka. Jamande A·chika maina dake daka. Aro jamande tosimitingoba bini biako ino nikroangade. Ite nikja skangde. Nikroangjok. Tosimitingoba bide, tosina jokkoba jol ga·angja, asong. Koko gadikdiksa. Ngade kuskunia. Maksudnya, daka. Montor aganaki, chanchiaro. Boring ong·ani gimin, ia montorko agan mongenga bide, mitiranggipa jakkan. Butrang jakkal jakkan, chanchia. Indake chanchi tusia iam, jeko jakkan, gari mo tusia. Pringgipa pring jakata biara, pringgipa indake daka. Andakeman raka raka kamkode rong dokna nanga. Ua quarry-o kam ka·gipa mistrirangde. Rong dokna nanga, rakgipa gisimgipa rongko bisong doka, manjajakode rosin, ne babu, agana. Rosinko ha nanga. Kg 8-ni hambar, kg 10-ni hambarko, bini hambar mariako anga changna, chang 103 maria. Ekdom neng·takgija. Sai sai. 103 ong·jokosa pakrangni dake bia. Dingani gimin. Antakpile kam ka·a biara. Namen mangrakna sawa biluna bina ma·sija, dawa ma·sia. Jisu on·achim. Maina unai ka·giparangba donggini. Iani gimin ua jonggipani rong doka, indake doka. Aro na·tok rimna re·anga. Na·tok rimina babone da·alde na·tok songbone agana saksan re·anga. Himalayani a·brini chi indake ga·tapchakon, ga·tapchakon chotona ampila. Indakgipa sai sa hambarchi maria na·tok ong·katpako kola miming ra·baia. Sakse gittama patisa ong·ede man·aia. Indake rang daka. Biko naikako bang·en anga nika. Bini sambao biri ringa. Bete biri ringja. Chu ringja. Bini sambao chu ringa sekan. Disturb ka·atna gita. Indake rang dakani gimin jamano ka·sini, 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 ka·sini poraiora. Bio mingmingsapa dos dongja. Anga nika. Right mande ong·a ia mandeni nikjokaro. Anga maina poidarangko segipa mande, golporangko segipa mande, aro gitrangko bikotgipa mande ong·ani gimin aditade chekna changa. Uni mosa anga biko chekna changjok. Chekora ang baksa skango stap pile miligiparangsa mande salongjaharo. Ekdom gisikni gita golpoarangsa nikjok. Indiba ua rojinsa mande salkode anga nikjok. Ani gimin, oh, ini Jisude namchongmotna nanga. Nama, uni mosa, ini Gitel namani giminsa ian. Da·ode sepangba na·bachenga, tisa jitba na·bachenga. Nangkoba jitbagen manderang. Haleluya. Haleluya. Nangko naba sepangbagen manderang. Angni janggi tangani chattote nikgipa, ia tanggipa sakki. Anga tange dongenga, uni gimin tanggipa sakki ong·a. Da·ode, anga sepang sepange ianiming Brother Rojin, ine agana bachenga. Dakenia, biara. Darangba biko mande ra·gipa dongja. Angnade bia paja, Nepal a·songni jokona. Bisongde Kalimpongni, Nepaliba name dake, thik thak de ong·ja. Nepalira grammar gnang, Nepali. Bisongde kra·cha·a. Ia dake Assam jolni A·chikrang, an·chingni, an·ching chipakni A·chikrang baksa golpo ka·na kra·cha·e agana gita. Angnan kra·cha·a, Noaparani manderang, ayo, raja A·chik asol bitanga, chingade man·jake ine agana. Bai. Cha·om, ringom ine agana jokona. Dakom ine agana jokona. Angni A·chik gisik bilongan pure ong·a bisongade, kra·cha·a bisong. Dake mo nar bai mone chinga A·chik gisik gisik irana agana, baniko A·chik gisik gisik ion gimo, angni mana de batsa aganenga. Andake mo da·ode, sepangba na·bachenga, anga sing·jok. Jong na ia, indake, nangni bewalana na, chemi indake ma indake dakjuka ina, nokdango nangna, indakgipa training-ko nama ine agana. Ong·ja, ine agana. Maidake na indake dingtangade ine agana. Anga Gitelni kattako poraia ine agana. Jisu Kristo bebera·a aro uni kattako poraia ine agana. Babu donga ira, agana Bible ra·bita aro bera donome. Donome ra·bita. Iko bokota, ianiming Bible mesoka, chongipa Bible-ko. O, iako Bible ong·a ine, wai. Ia Isolni katta ine aganabe. Acha ia Jisura maiko maiko dakna man·a indakode? Ine agana ia Jisuni katta, Jisu gimikko dakna man·a, ine agana. Angara bilsi, angni bilsi 15 ong·aoni, bilsi 26-ona ok saani donga. Ia ok saani sa donga, an·chengata man·ja. Gimikkon dake nikjok ai, an·tangan toromi mande ong·ani gimin dake nikjokbea. An·sengja. Anga chanchijok, prengrikit anga ok saa dika. Chi dingako ringna nangtelaia, ong·jaode ok saana angade mama dakna, mama ka·na man·ja. Anga jok, acha, angni neng·nikani mingsa donga, iaba sopongen. Jeba dongja maina, na uko rikaterangna ra·babo agana, Jisuna. Na maigen agana. Indakode anga ok saa donga. Indakode ia Gitelrangni, ia nangni Gitelrangni sam bebe on·bo damna. Anga ringna dong. Bia aganajokona, sagiparangde oja, sagipa, sagijana oja nangja, sagipana oja nanga, uni gimin Jisude an·sengatgipa oja, iako namenga anga. Gimikkon dake nikjok, Jisu mamako jakkale nikkuja. Ra indakode ini samko agane on·bona. Baro donga biara, ine agana. Angmungan ine agana biara. Angmungan ine agana. Ikode anga bebe ra·na man·ja, nikkuja, maiko tolona ra·na man·a. Ade na bebe ra·bo, ong·aigen ine agana. Ia samde ringna nanggipa ong·ja. Anga bichaken ong·aigen ine agana. Na kusi ong·gen ine agana. Bichak mangmangari. Montro mangmangari ong·gen ine agana, ong·aibita. Indake montrode batan mingjok. Naba ong·aibo indakode, last nangan ong·gen montro maba minggipade. Inoba namjajokode, namjajok, ine chanchia. Asongbo ine agana biara. Asongjok, anga begen, na mingsakosan aganbo. Ekdom ronggiting Hinduko aganenga biara. Bini namani gimin angko sangjok. Jisu, Gitel Jisu, na angko an·sengatbo, anga an·sengna sika, anga ok saani donga, na an·sengatbo. Anga nangko ma·sikuja, haida iachin ma·sinaba donga. Ine aganbo, aro anga amen agangen, naba amen aganbo. Iko mama skia, kan·dike skia aro. Andakemung de de ong·aigen iko mamade agana changgenba nimung. Poidon mungna man·ode. Iko de mai ane gani mung. Asonge on·jok, babe on·jok aro. Ia bichaka, aba chingode ka·nang sika. Jensalo bia neng·toe kattarangko agane. Indiba gipinko sike biane, ripengrang. Da·o manderangde gipinko sike bioha an·ching ine agana ong·ja, anga ite 100% de bebeba ra·ja. Gipinko sikgimin an·ching ong·ja, an·chenggatgipa Jisusa. Ka·tong gisik gimikoni aganode Jisuni dakna amgija mamungba dongja. Haleluya. Haleluya. Rojinko jakkalako anga nika tanggipa sakki. Uni gimin, bia agana, bia Gitelna pilakkon aganora. Angni janggini gimin aganora, aiao minanjok. Indake agangipa darangba dongja. Baita babujirangni jako anga olakkijok. Baita bamonrangko, ponditrangko olakkijok. Baita jarigipa, montro dakgipako olakkijok. Indiba indake angni janggina simsake mancha ma·ame agangipa dongja. Indiba bia angni janggina dakpile daitorae agana. Inon angade mikchi ong·aha. Dakchaka. Angni okimo chakna nangani somoi sokba bisongba okimo chaka. Aro angni gimin bisong bia. Gitel nangni Depante jeko nanga uko on·bo ine agane bisong okimo chaka. Bisongde worship ka·a danang. Bisongde bina man·a ka·doke doke bia. Grape mikchimpile bia gimikan excite ong·a. Angade man·ja goltap tak asonge donga. Kali ok mangmang kali. Mamung dongja. Ok mangmang kali angnide. Mai dingtang dingtang kali mingsa rosa angade uniform ong·enga mai, bisongniba ok kali, angniba ok kali. Ina gri mamungba dingtangja. 12 baje ong·jokode, ningonin gitu bana bachingjok. Gitu bana bachingora maikoba aganbo, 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 aganbo dakengjok. Ia sride an·tangtangni indake dakmana bachinga kusikni. Ina aganora, inoba anga gipin kusikde aganja. Indiba, an·tangni ma·ani atchiram kusikchin agana. He Parameswar Jehovah, Parameswar Pita ine agana. Kusik tangchi bina a·bachenga. Aro kusik tangchi jensalo bina a·bachenga, kusi ong·tingtingin ku·manja. Ku·manpiljaha. Aganade sika, gimikan re·baengjok, indiba ku·manja. Kusiba indaka daka basode. Kusi ong·tingtingni chanpiljajok. Agana man·a man·ako aganjok, agana man·gijakode, indaken donaijok. Kusi ong·tingtingi. Angni Isolo biora gimikan abru abru grapjok giljani manderang. Angni Isolo bina tangako namnikjanake, ine chanchianga. Jamano singora, bisongni Gitel ia mandena, jeko nanga uko on·bo agana tik tak on·ani giminsa, bisongde kusi ong·e grapachimaro. Aiao indakpilgipa Isolsani ming Apana rasong on·nigrapa. Indakgipa giljako cha·toke nikbani gimin current nanggija bijakko cha·man·jok Meghalaya re·baeming, Garo Hills-o re·baeming. Inasa sandia. Ian dakgipakon man·na nanggen Gitel. Grap simsimgipakode ong·ja. Indiba ia gisikni gitanggipako man·na nanggen ine sandia. Andakesa da·alo na·simang baksa angkoba cha·patenga. Haleluya. Ang baksa na·simang cha·paenga ong·ja ripengrang. Na·simang baksa anga cha·patako man·enga. Chinga cha·patako man·enga. Indakesane. An·ching gimegri baksa cha·patako man·enga. An·ching tesanggri baksa cha·patako man·enga. An·ching rongsak baksa cha·patako man·enga. An·chingkode cha·patenga Gitel. Bano an·tangni mondolitango. Haleluya. Mondolitango cha·patako man·enga. Namjok ino dipate. Ino dipate man·jok, namjok. Indiba da·ode mai daka iako ma·siahaon, da·ode angni ai baba changipa noktang ge·sa donga. Uamang maiko daka, aiao, nade mai dake Kristian ong·jok. Iade namjaha, iade matchu cha·gipa torom, agana, bebera dal·dala. Uni nade, da·ode drama dakna nanggen, nade dama dokeming git ring·dila nanggen. Angade Nepalode dama doke git ring·dile bangsi sike, harmoni sale daktinggipa ong·ani gimin da·ode bisongni uko dakna gita Sairamko olakkina gita Sairam mondiro angko okamna gita bisongde suksuk okama aro ma·sijangade. Iangora olakkidilgen nangkode mitiko, dibana man·jaode kattiba jokaibone, Isolo bibone, bisong agane watataha. Ma·gipa, pagipa, changiparang okamani gimin iangode nangjok, iangjok. Bisongko ma·sijagana. Ikon bangsi sikatbo. Ikon dama dokna aganbo. Angade knajok aro. Oh, koborde namjaenga haide. Koborde namjaenga. Uchakni master dongana, Rojin Rai. Gisikni mande, ia sikansi niksamsoa aro. Uni gimin anga katna nanggen. Upaide angade katna nanggen mamungba dongja. Anga Depantina. Hukum man·gen, ada tangba donga ba. Nepali agana sokki ka·abamo, A·chikko sokki ka·a donga konba. Sokki ka·gipa noktang ong·ani gimin angade jokna man·jara, ai baba jokona. Da·ode katna nanggen. Da·ode dada dal·gipako duty dona, bodyguard. Katnaba man·jajok. Ne chakajok, oi, oi, ma·sinana. Daka. Mingsa idea pokjok. Anga indin aganode jarikgen. Ok, nosto ong·ani, aganode bia jarikjama. Dada, ade ok nosto ong·ani aganjok aro. Ting, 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 ok pasabi bia. Indakeming da·ode paikhana janga. Sepangona, iba nama, ong·ja dada, ong na·song iba dada aganjok aro. Enodite antala jokona, asonga dakeming ade, indak jol jol ong·a nangjok. Ong·ona eming gipin nama gita katbajok. Katbaeming da·ode. Ianga. Ramao achak manggni rikgipa donga. 8 baji ong·jokode ua ramako re·jajok. 8-de badijok. Re·angenga achakde gate-o re·baeming manggnin. Dake nienga. Area-o kampano napkujaisa singjaenga. Bang·e singja, chika chikaia. Indakgipa achak jokona maiko dakbo Gitel, mikkangchide bachiangjok, bachiangjok, daktokengjok bisongde. Light, battery ge·gittamgipako natengaha. Dal·gipa light-ko. Iade nikenok, imade katna nangenga Gitel anga maiko dakbo nagana, mikchipo nagana. Mikchipaijok, re·angbo nagana, re·angaijok angade. Re·angora, gate-o achak dongade, nanggen kode ne nagana, nanggejaha achakode. Da·ode, mokron nibo, nagana sara sukang duko. Mokron ni achakko sandibo, nagana. Sandiode, noksikko hakongkani tusinga manggni. Aya, Gitelde indakesama, nikjok anga. Eno, sangade kusi ong·e, grang badali bilak dake iangjok aro. Re·angora je nokona ianga. Rojen Rai, Indira Khabas. Saksa metra, saksa pante beberagipa. Bisong abisa ong·a, bisongsa angna jaskio tipanibenga. Gitel ua mandeko jokatbo. Aya. Sonio iangeming chadenge anga napja. Uno anga sra, sra grapa. Oh, indake iarangni biani gusanga jokjok. Ia achakrangni kusiko rimaha. Bisongni bianiko answer ong·aha. Jensalo anga napaha. Bisong aiao inmanjok. Are re·bajok ineming kusi ong·a gipakaha. Indakeming Gitelo bia. Mai ong·jok brother ineming kobor ra·a. Gimikkon aganjok. Chinga uno aro dingtangmancha daksa donge namen biaha. Mitela Isolko. Indake chatotbajok. Uni ja·man anga Nepal a·songchi angjok. Kamai ka·na re·bajokona. Anga kusi ong·a. Angade da·ode Nepalchi angjokode Gitelko ma·sijok, jokataniko agangenok. Indakgimin tangkaba ka·maijok, angni buriba kusi ong·gen, angni aiba kusi ong·gen, angni noktangde namen tom·tomgipa, namen ka·sagrikgipa ong·gen ine chanchia. Ia chanchiani baksa anga ia huk baksa re·angachim. Da·ode re·angora, angko nikora angni buriba kusi ong·jok, maina silgipa nokona sokbajok. Aiba kusi ong·a, depante nokona sokbajok. Ka·singipa climate ong·ani gimin be·en bimangba dingtangan namen kusi ong·a, ripengrangba kusi ong·jok. Tangka on·a depante tiken ong·engkua. Jensalo angni cha·aniko cha·miting bina a·bachengaha, inosa asonge. Mai ong·jokna nimin? Maiko agana ia? Maiko mongenga, sing·na a·bachengjok. Question ge·gittam anga answer-ko on·na a·bachengjok. Inon maiko dakaha, aiao, iade namjajok. Sum gimikchi gipaha. Da·ode angni aiba ra·chakna man·jajok, angni buriba ra·chakna man·jajok. Nosto ong·jok ia mandede. Barima basaba ra·chakna man·jajok. Ripengrangba gelna a·bachengjok. Ripeng dongjajok. Anga napola napolkuja. Inon indake dakbaengjok a·gilsakde. Napolode mai ong·gen? Indake da·ode indake ong·eming jensalo gelaha. Indake jensalo gelaha. Indiba anga bi·anikode dontongjaharo. Angna skie watatajokona. Bi·aniko dontongja. Ja·mano aiba maiko agana? Ia angni depantekode anga jakma chae namja. Kam dongjawa. Anga sijoko ia mimang galjawa. Ani gimin angade sakgipin depanteo ianggen, angni depantede me·chikara bang·a, mai chintaniming ia saksa sijok sijok tanggiparango ianggeniming ia Bolmagrio matchu rakkigipa Saila Gokbak angni dada unona re·baaha. Ia Bolmagrio dongmiting. Inona re·baeming depantegipa ong·saa. Indake uni ja·mano mai daka, angni jikgipaba maiko daka, anga ainaba, angni tangni jiktanaba aganpakajokona, indakegimin bia agana, na·a angko ra·genma, nang·ni Jisuko ra·genisima? Da·ode bia ka·gipa jikgipa ong·ani gimin anga bikoba jegalja, nang·koba galja, angade Jisukoba galja ine aganjokon. Ong·ja, mingsako ra·na, ra·ode mingsakode galna nanggen. Na·a decide ka·bo ine agana. Indakegimin anga minggnikon galja ine aganora, inode bia agana, indakode angni decide-ko na·a knabo ine agana angni jikgipa. Da·ode bia maiko agana, jodi na·a Jisuko galjaode, anga nang·ko galskagen. Aganiming, manokchi anga basa galgal tik ka·aha ma·sija iakoba. Mahari tik ka·enako. Angni jako tangkako kotriko doneming de manokchi iango Jisuko iango. Bye bye dake anga angni jikgipa. Sakgipinko seke kata. Mamungba dongja gisik sagrikani. Namen nangrima bia ka·daldalsa. Biaba angko namnika, angaba biko namnika. Mamung jigrikaniba dongja, darang mamung agananiba dongja. Indake bini iangna nanggipa indake up, angni donggipara indake down-o. Aditade anga biko nikaha. Aro ka·paka. Indakeming bye bye, da·alde patna angna sijokni agani anga. Ani da·ode saksan brangjok. Aiba, oh, a·gilsakde indake hama pulwai ine. Inoha, a·gilsak salgi sakgni dingtanganiko ma·sia. Oh, a·gilsak salgi sak donga dia ine. Indake donggen, ine agana. Da·ode jako dienga. Na·a re·angbo ine agana. Re·aha. Saksan brangjok anga chanchiengaro, aiba dongja, mahari madingba dongja, jikba gali katjok. Indake ong·ama, bebe ra·ode, indake chanchiaro. Indake chanchiaro da·ode, ainoba Gitelni gisik doktikaha. Anga nang·ko bang·a maharina sokdilgen ine agana. To gari chona re·bajok, gari chona re·ba da·ana tangode sokbajok. Indiba iarangde angkode ra·chakna man·ja. Mane bebe ra·gipa ong·jajokona. Bisingde namen dingtang. Mahariko sandina a·bachengjok. Aganajokona nang·ni maharide bebe ra·giparang ong·gen ine aganajokona uchi dilgiparangba. Gisikni mahariko sandiora dongja. Gimikan chu·ringgipararasa, gimikan taskalgipararasa, gimikan namchiktimna manitimna bal·ekgipararasa, gimikan Durga Puja maniao iangeming ringpagipasa, Diwali Pujao deusuri kal·pagiparangsa. Indakgipararakon nika Kristian dongsrangjama ine anga dadao salsao sia. Dada, ia Meghalaya dongjama Kristian, ine aganora. Mijatamo re·bagipa Kristianranganba, ine agana. Dada baksa chu·ringe anga. Are, indakgipa Kristian naki? Gilja nokba donga, ming, dongaba, aioni, ine agana. Skanggipa, badia songni gilja nok aio achi dongachim. Iko anga mijalo sandiora nikjajok re·ba mitingo, mini. Ia gilja nok da·ode dongjagen, maina skangni kattajokona. Ua gilja nok donga, badia dolni ong·gen ukode anga ma·sija, angade Kristiankosa ma·sia. Re·baora, angni dadaming chu·ringeming ong·ai ong·jai katta bal·ekgipa mandea jola kendu napenga. Iade, da·alo Isolni kattako knatimna re·ba. Mai indakgipade Kristo ong·na nangja ine. Insole re·bae niode pulpit-o chadenga. Inesa anga jagoke katchoke, is bapre. Indakgiparangni giljade. Indakgipade ong·jaje. Angni Kalimpong-o chatode nikgipade ia ong·jade. Nepal-o nikgipaba iade ong·ja, mai dakgipa Christian. Inoni anga Garo Hills-ode gilja napjajok. Bilsi 9. Bilsi 9 gilja napja. An·ching, da·sio anga agana, Rojen Rai gita an·ching dakgipa ong·na nanggen. Jong-adarang aganaba mo. Indiba angni nikbagiparang dakgipa Christian ong·na nangja an·ching, da·ode. Indakgipade an·ching ong·na nangja. An·ching Christian ong·ode Christian bebean ong·na nanggen. Brin babi dakgipa ong·na nangja. Tangpisa kioba ba·a, mioba ba·a. Ma·sima ripengrang, cha·gipa bostuba ba·a, galgipa bostuba ga·a, ba·a, sugipaoba ba·a, jeoba ba·aia, tangpia jokona. An·ching Christian ong·jokode indake ong·na man·ja. Tampirangkode salgide elaoba ka·jawa. Ani tampi gisik dongna nangja an·chingmo. An·chingde Isolni bini gisik dongna nanggen. Kristoni gisikko man·kujaode Kristoni ong·ja ine agana. Anga nikjok Kristoni gisikko man·kuja iarangde niming. Ekdam bibira dal·dal mande. Indako maima anga chekna changa. Kristoni gisikko gan·kujaode Kristoni ong·ja. Kristoni gisikko gan·ode mejattamangni dada baksa. Ong·ai ong·jai katta balek grikiming su ringaniko dakjawa an·ching niming ma·sia. Ani gun Christian cha·anja. Anga iarang baksa bakrimna bate, anga saksan bi dongo namgen niming bilsi 9 gilja re·gijani ramram ro·chokma. Ani gunsa jamano, sandi, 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 a·bachengsa da·alo ianona sokbaha. Teksa, ripengrang an·ching, anga mondoliko sandia jamano. 2023-ona sokbajoko adita tangtoa. Unonin ong·ja, chadengna nanggen ine nikjokan. Na·a chadengbo, na·a barimako man·gen, ine agana. Saksan brangjawa, niming gisiko dilako man·ani gimin. Angaba chadenga, ang baksa donggipaba nokchiking chadenga. Da·ode chadengora, oe ong·bebeade, chadengoha man·a danang ripengde, asongode sawa nike nikjawa, chadengjokoha nikjok, aiwaba dongadeni. Indakia, anga na·simangkoba nikjok, sir-mangkoba nikjok, bisongkoba nikjok, bisongba, na·simangba chadengaha jokona, uni gimin chadenggipa, chadenggipa nikjokano. Indaksa da·alo, ino ong·enga. Ikosa aganaini. Bang·en donga, mikkangchi. Bai, bang·en donga. Ani gimin an·ching Kristoni sakki ong·na. Indingipa bimung Kriston ong·jana. Kristoni sakkigipa ong·na an·ching. Tesanggriba Kristoni sakki, Rongriba Kristoni sakki ong·china. Amen. Amen. An·ching Kristoko a·gitokona kipina Jisu kata joton ka·na hai. An·chingkode Kristo an·tangni mondolio chapatjok. An·ching inan kusi ong·na, jakpadokna, enchona, una ring·na, uko olakkina. Hallelujah. Hallelujah. Hai, praise the Lord. Seven.